Ног радио ӕмӕ телеуынадон сигналдӕттӕн мӕсыджы бынаты фыццаг бындурӕвӕрӕг дур ӕвӕрд ӕрцыд. Сараздзысты йӕ Дзӕуджыхъӕуы 2002-ӕм азмӕ. Мадзалы архайдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Уӕрӕсейы радио ӕмӕ телеуынынады хызы генералон директор Андрей Романченко. Пъланмӕ гӕсгӕ мӕсыг аразын райдайдзысты ацы сӕрды. Йӕ бӕрзӕнд уыдзӕн 210 метры. Хардзгондыл ӕрцӕудзӕн 500 милуан сомы. Зӕронд кусӕнгарзы эксплуатацийы рӕстӕг авд азы размӕ фӕцис. Цӕуы йыл 60 азы. Уый хӕлд ӕрцӕудзӕн. Ног телеуынады мӕсыгӕн та ӕрмӕст дарддӕр дӕрддзӕгтӕм нӕ ахсдзӕн. Фӕлӕ ма йӕ цифрон сигнал дӕр хуыздӕр уыдзӕн. Вазыгджын у проекты ӕддейы бакаст рӕсугъд куыд уа, уый дӕр. Андрей Романчиковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, мӕсыг суыдзӕн горӕты архитектурӕйы фидауц. Уыдзӕн рухс ӕрттивгӕ электрон рухстӕй аивгонд. Надо сказать, что Северная Осетия э, с точки зрения Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕм сигнал куыд хӕццӕ кӕны, уый хорзыл банымайӕн ис. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ног мӕсыджы арӕзты руаджы радио ӕмӕ телеуынад кӕй сырӕздзӕн. Ног мӕсыг уыдзӕн дыууын аст метры бӕрзонддӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр адӕммӕ дӕрддзӕф районты дӕр хӕсдзӕн. Уый та хорз у ног радиостанцитӕ аразынӕн дӕр.